Hello everyone. Tunia thusim ingai diu hi thusim tahtah a kona kiladoh ahin. Scotland mi hangsan Eric Liddell kitipa hinkho thusim chu ihin sei diu ahi. 1924 Olympic a chun Eric Liddell kitipa hin 400 meter race in gold medal ana sang tan ahile, America gam a a career machalna dingin offer tampi ana mun. Hijongle Eric in offer amu jouse chu decline ana bol tan ahi. Anu le apa chu China gam a Christian missionary ana hi lhonin, chule ama jong hi China gam a ana peng ahi. Hijeh chun ama jong apenna gam China a chun akile in, anu le apa toh bantong dingin ana kalsong tai. Chule hilai mun a chun alungset pen nu Florence Mackenzie kiti nurse nu toh akicheng lhon tan ahi. Chujouvin Eric chu Anglo-Chinese College a Chemistry English teacher in apangin, chule chapang ho chu sports jong ahil jin ahi. Pindol a Scottish mi hijongle Chinese mite chu akhohsah lheh jengin, vaicha genthei ho chu atheichan in ana kithopi jin ahi. Ahile, hiche phat lai a chun Chinese le Japanese ho gal kidouna chu ahung khohse cheh cheh jeng tan. Hijeh chun Chinese mite chunga hesohna sangtah ana lhung tan ahi. Nikhat Eric in school a lekha ahil jing laiyin, student khat chu vaigei tah a school lam jon a ahung lhai amun. Student pa chun basket dimset in vaisohlhu ahin khaiyin ahung tan ahile, chupet in phulou helou in galhui kong ijat ham ahung lengin, bomb ahin sep lha tauvin ahile, chapang pa chu athi lo tan ahi. China gam ahung boi cheh cheh phat in British government in jong anam mipite jouse jah a thuphon ahin neiyin, China gam adalhah ding uvin athumop tauve. Chuphat in naovop jing lai Florence le acha numei teni chu Canada gam a che dingin akigong tauvin. Hinlah Eric vang chu China gam a aum den in, mi genthei ho kithopi dingin Jiaozang thinglhang gam a um mission station khat a chun tohmun khat akilah tai. China adalhah masangin Florence in Eric khol phatah a ju jah a, ajipa phatah a ahin vetkolpeh dingin angeh in, aman jong atheitop suh a avenbitpeh dingin akitem tan ahi. Hitichun Florence le achate ni jong Canada gam jonin kongin akitoldoh tauve. Eric le Ju jong in akile lhon a ahile, Japanese Imperial Army hon achenna u a in u chu ana chomgim uvin, a in jong ana lahpeh tauvin. Hinlah Eric chu akingaise pon, Pathen henga thahatna le kithopina athum jon ahi. Chujouvin ama jong teacher ana panna school a chun ache in, hitichun hilai mun chu gal a in le lou kisuhsetpeh, galjam ho gina mun, refugee center aso tauvin ahi. Hilai mun a chun Eric le galjam ho chu ahung chengkhom tauvin, Eric in amaho chu panpi thei dan dan in apanhu jin, jingkah seh le refugee ho chu working achepi jin, akipana ding u le alunglhah dai louna dingin mipi ho lung akipa thanopsah jin ahi. Kilong lou tahsanna aneina le amikhoto themna chun kinepna neilou le lengvai a umte chu lungmonna le kinepna thah apen, nikhat morning walk ache pet uvin, lampam a chapang Jiao kitipa chu gina ding neilou a aum chu ahin mun. Chapangpa gentheina chu ahepi jin, aman jong school a ahin kipuiyin chenna ding mun bit asempeh tai. Phat ahung che dungjuiyin Jiao toh ahung kinai cheh cheh jing lhon tan. Jiao in jong Eric chu apa bang bangin agel tan, aman jong Jiao chu alungset in lekha sim dan le jih dan jong ahil jin ahi. Nikhat ajinu Florence in Canada a pat in letter ahin thot in, letter a chun ajinu in cha numei khat anei thu chu asimdoh tan ahile, aman jong akipah lheh jengin, ajinu le achate bitkei a aum thu ajah chun alung asunom chomin ahi. Nilhah ahi phat in Eric le refugee aumkhompi hon achanu pen chu alom uvin, agolten Eric chu akipapi lheh jeng uvin ahi. Amaho jong akihouhou uva ahile, Eric in asopipa jong Jiaozang mun a hospital khat a na atoh thu chu asei tan. Hiche hospital a medical supply alhahsam dan thu aseiyin, chule hilai mun a natong missionary hon anei sunsun u aboncha a ajahchai u ahitai. Asopipa le adamlou ho kithopina dingin Eric in apu apa gou aneisun pung akibu chu asutlha in donate abol tan ahi. Hitia ni ijat ham akigot jou uvin, Eric, Ju le mi themkhat in athimin medical supply ho chu aumna kom uva hospital a chun agocha tauvin, Japanese sepai hon athilbol u chu aphal lou jeh uvin janthip nungin agacho uvin ahi. Ajing nikho in amahon jong supply ho chu Jiaozang a thah dingin truck in ahin pu tauvin ahile, Mun khat a chun border control checkpoint khat ahin hopa tauvin. Japanese sepai hon Eric le aloi ho chu akham uvin, thudoh anei tauvin ahile Eric in news lui khat aladoh in, front page a alim kitah chu avetsah in, 400 meter race Olympic champion ahi thu chu asei tan ahi. Chuphat in guards ho chu alungthim uvin, China a ipi nabol ham, tin thudoh anei tauve. Hijongle Eric chu school teacher a pang ahi ahet phat uvin asol tauve. Chomkhat jouvin amaho jong hospital agalhung uvin supply ho chu asulha tauvin ahi. Alangkhat in hiche phat laitah a chun Japanese hon Pearl Harbor attack ana bol uvin, US te toh jong gal akisat tauvin ahi. Nikhat houin muna dan thenga kichenna kin gon aman laitah uvin Japanese Imperial Army hon khat in ahin nokhum uvin, Eric le wedding a jao jouse chu aman uvin, Weihsien internment prison camp a chun hunam in apui tauve. Hitichun amimat ho chu abung bung in akhen uvin, insung mi ho chu akoikhom uvin, adangse chu akhen thang tauve. Jan khat hi guards khat in Eric chu ahung thoukhang in, Commander pu koma apui tan. Aumdan chu Commander Major pun Olympic a Eric pachanna ana jah phat na, Eric chu kilhaitetpi ding agot dan ahi. Aman jong Eric thahoina dingin an neh tui tahtah athahsah jin. Hijongle Eric in achangseh in ane nom poi, neh ding hung kithah ho chu aguh in prisoner dang ho jong agahom jin. Athilbol ho chu guards hon amatdoh uva ahile boina lentah ato thei ahi jeh chun athim in abol jin ahi. Alangkhat a Jule le chapang pan Eric chu ana hol lele lhon in ahile achainan akihenna camp chu agamudoh lhon tan. Amani in jong Eric akithopi thei lhon na dingin camp sunga chun natong in apang lhon tan ahi. Nikhat Eric in pam langa student ho chemistry ahil pet in, agol teni chu ahin mudoh tai. Jule in Eric a dingin neh ding ponchon khat in aselpeh in, jan ahi phat in Eric in ponchon chu athim in agala in, chujouvin songkul tang ho masanga agakoi in, amahon jong puitah in anche hung kithah ho chu ane tauve. Phat chomkhat jouvin Eric le Commander pu kilhaitetna ding nikho chu ahung lhung tan ahi. Songkul tang ho jong athanom thei lheh uvin, hinlah Eric in deichom tah a an ahin peh ho chu aneh lou jeh chun atahsa chu agop chet jeng tai. Amani jong ahung kilhaitet lhon tan ahile apet in Eric chu ahat jo in, hijongle atha lhasam jeh in lamkim laitah in ahung kipal lhuh in, hijeh chun kilhaitetna chu ajou tapon ahi. Chupet in Eric loi ho khat David kitipa chu ahung peng jah in, Eric in neh ding ima anei lou thu chu ahin sei tai. Chuphat in Commander pu le guards ho jong alungdong uvin, an neh ding kapeh ho chu koi napeh ham, tin adong tauvin. Ahile thudih ahet phat in Commander pu chu alungsao val jeng tan, Eric le David chu voh kitia voh jouvin songkul sunga akhum in, ni sotpi ahen den tauve. Jan khat Jule chu athim in camp sunga ahung lut in, Eric a dingin neh ding ahin pohpeh in, chule akoma David jong chaotah a ana um amu phat in a anpoh chu ahop tan ahi. Ahile Japanese hon Eric chu ahin thah khah dingu akichat jeh in Jule in Eric chu jamdoh sah ding agot in, hijongle Eric in agolte chu adalha nom pon, keiya kingai ahiuvin, kadalhah thei lou diu ahi, tin asei tai. Ni chomkhat jouvin amani jong akihenna apat in ahin lhadoh tauvin, a room lhon a alesol tauve. Chule hiche jouva kipat chun Eric chu prison sunga chun naham atohsah pan tauvin ahi. Nikhat agolpa Jule in aguh in ahung kimupi kit in, Japanese ten gal alal cheh cheh phat uva songkul a dinga an hung kithah ding ho cut off abolpeh thu chu aseipeh tai. Hijongle a connection mangcha in guards ho toh kinoptona ahin sem thu chu asei in, guards hon electric fence chu lhakhat sunga nivei off abol ji diu. Hiche kah a chu chapangpa Zhao chu athima prison camp sunga hung lut a, angaichat u supply ho ahung thah ji ding ahi. Hiche ni jan mama chun Zhao chu athim in camp sunga agalut in, gilkel tah a um prisoner ho ngaichat thil ho chu agathah peh tan ahi. Hinlah ajing nikho in boina ahung um tan, David in ja achep laitah in guards khat in agamudoh in, hijeh chun gotna sangtah ape tauvin ahi. Hitia David jong guards hon ahin thah khah ding akichat val tah jeh in Jule henga kithopina angeh tan. Prison a pat a kajamdoh theina dingin lampi hin gongin, tin athum tai. Chuphat in Jule le Zhao in jong David puidohna dingin plan khat ahin gong lhon in, David chu ehbuhna bom sunga asel lhon in, prison pam langa atoldoh lhon tai. Ahile David aholmo phat uvin guards ho jong alungsa lheh jeng tauvin. Hijeh chun commander pun songkul tang jouse chu thudoh anei in, hinlah donbutna ima amu tapoi. Chuphat in aman jong songkul tang ho lah a Hyuk kitipa chu aman in, achangseh in songko neo khat ahen tan ahi. Ama gel a chu, alah uva mi khat gotna kipe le, adang ho jong hung kicha uvin tin, athudoh chu hin donbut nauvinte, ati ahi. Hitia camp sunga hin dan hahsat cheh cheh phat in Eric damtheina jong ana khisoh tultul tan. Anah thi jong amoh lunlun jin, chule atahsa jong alhasam cheh cheh jing tan ahi. Alangkhat a Hugh in jong hesoh gentheina phat sottah atho jouvin songkul a pat in ahin puidoh tauvin. Hinla atahsa chu vetthei jong ahitapon, pneumonia natna jong ana vei tan ahi. Hijeh chun akinthei lampen a ajen u angaitai. Prisoner dang hon alona ji jong ahetapouvin, hinla Eric in amapa chu huhdoh teitei ding agon. Alah uva mi khat chu doctor ahi ahet phat in, doctor pu toh kitho in atheitop soh in Hugh chu avekol lhon in, jendam teitei ding ago lhon tan ahi. Hijongle alou ngaichat u chu prison camp sunga chun amu jou tapouve. Chuphat in Eric in gumtah in tohgon khat ahin nei in, Commander Major pu chu kilhaitetpi dingin agachou tai. Aman jong Commander pu joh a kilhaitet hitin, ken kajo a kahile, camp sunga medical supply kadeidei nei kipohlut sah diu ahi tin condition asem tan ahi. Apet in Commander pu chu anom pon, hijongle chomkhat akigel jouvin ahung nom tai. Ajeh chu Eric tahsa chu avetna ahile, beicha khian a kijou ding tia agel ahi. Chule aman jong akigontupna dingin hapta khat ape tai. Hitichun Eric in jong training ahin pan tan, atahsa lhasam lheh jongle ajo chan in akihambol tan ahi. Agol ten atahsa lhasam chu amu jeh uvin kham ding ago uvin, hijongle Eric chu anom pon ahi. Ahile, kilhaitetna ding nikho ahung lhung tan. Ahivangin prisoner ho chu jail sunga aum densah uvin, vetsah ding kisan anom pouvin ahi. Hijeh chun Eric in ajona dingin aumna mun uva pat in taona amanpeh tho tauvin. Chule Eric kitilkhouna dingin hatah in la asa ging tauvin ahi. Hitichun amani jong ani vei channa dingin ahung kilhaitet kit lhon tan ahile, mipi hon adip akidop jing uvin. Apet in Eric chu nom nom in alhai in, hijongle ol ol in a speed ahung hat cheh cheh in, koima ginchat lou beh in Commander pu chu ajou tan ahi. Goljona achan tah jeh in akinoptona bang uvin, hiche ni jan chun jail hung lutna dingin phat chomkhat ape tauvin. Aman jong camp sunga chun lou tampi ahin polut tan ahile, prisoner ho chu akipah thei lheh jing tauvin ahi. Ahile, amaho jong phat chomkhat kipah tah a aum lai uvin, Japanese commander khat chu power supply room a agalut in guards ho chu asoldoh tai. Jail jong fencing akal laitah a current alha ding ahet phat in guards khat chu alhai jal in Eric jah a agaseipeh tan ahi. Hichu ajah phat un prisoner jouse jong fencing umna lang chu ahin del uvin, jail jah a kichom lha in tin apeng tauve. Hinlah commander phamo tah pa chun power ahin on tan ahile, jail chu current in achom in mi jouse masanga athat tan ahi. Eric le Joe in jong agolpa thi amu lhon phat in alainat lheh jing lhon tai. Chupet in commander pu jong hilai mun a chun ahung in, Japanese Imperial Army hi nadei dei a lo thei nahisah u ham tin ahung gih tauve. Hitichun lou le ai lhahsam jeh in phat chomkhat jouvin Hugh jong ahinkho ana bei tan. Eric in jong naovop jing lai Hugh jinu Catherine jah a thusoh chu agasei tan ahile, ajinu jong akap in tol a chun akhuh angam den tai. Ajing nikho in Eric chu Christmas nikho ahung lhun tengle achenna gam a kile theina dingin phalna ahin pe tauvin ahi. Hijongle Eric in Commander Major pu chu agakimupi in, kei lhengin Catherine joh khu chamlhatna pe uvin tin agathum tan ahile, Commander pu jong chu anom tai. Hitichun phat chomkhat jouvin Eric jong brain tumor natna in prison camp sunga chun ana thi tan. Ahinkho sunga mi hangsan le mi ginum ahi jeh chun kilom tah in avui tauvin ahi. Agolte jousen ajana ape uvin, chule Joe in jong mitlhi long pumin agolpa chu pam langa pat in alha tan ahi. Hitichun Eric thi kal lhanga jouvin Japanese te chu surrender ana kibol tauvin. Chule songkul tang ho jouse chun chamlhatna amu tauvin ahi. Hichea hin tunia thusim isei u jong ahung kichai tai.